So some people go just dey look down on person anyhow. Give me garri, you dey talk say make you attend to your important customers finish. Me, I no be important customer, abi? Abi na because I wan buy for credit? This woman don dey see me finish. If to say na other people place I dey go now, dem no go dey insult me like this. In fact, I no go buy something credit for hand again. I go dey go buy credit for another person place so that I go pay now. Which kind thing be that? This na insult. This insult go stop. Where she insult me don do. My God go fight for me. By the time wey Chukmat go hammer now, she go see say I no go dey come buy something for credit for hand. I go dey go other people place, go dey use the money buy. That money wey I dey owe her, I no go even pay her sef. Nonsense. Which kind life be this? Eh? Ogblogo. Just here wey I sit down na na people don dey dash me money. Sure. Wait. This na business o. Sure, sure, sure. Ha. Na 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 na. Na im be say if to say I go better junction now, this money for don pass like this o. Wait. If I form timetable for this thing now, I fit use am hammer. See business. On Monday, I go go Karimu Market. On Tuesday, na Gwagwa. On Wednesday, na Garki Market. Will you keep quiet? On Friday, na Orange Market for Maraba. On Saturday, na Kabusa Market. On Sunday, I go just find one better church wey get plenty members. Put my mouth for ground for there, arrange. Like play, like play, Chukma don blow. If na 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 I don make this kind money for here, I no know say they like me like this o. Ogblogo. Eh? You see, small prayer wey I pray na na na, God don answer my prayer. Mama Nkechi, no dey provoke people like us o. If we pray, God, I never pray finish na money don show. Na who dey alive na im dey chop o. Ogblogo. Ikploi. Subhanallah, Sanu. Nana Kafra. Oh, no, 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 no.